Diprofobia kgaolo ya bone. Bana ba ka mamelang thuto ya ntata lona le innahane le tle le fihlele kelello bane ke le ruta thuto e molemo le seke la ba la lahla dithuto tsaka hankene ke sa le ngwana ya ratwang ke ntate ke le ngwana wa ngwako mahlong a mme ntate ona anthuta a re ho nna pelo ya hao e boloke dipolelo tsaka hantle lotolotse dikeletso tsa mme o tla phela rua bohlale o rue kutlwisiso o seke wa lebala ditaba tsa molomo wa ka o seke wa di kgeloha o seke wa furalla bohlale mme botla o boloka o borate botla o pholosa sehloho sa ntho tsohle ke bohlale rua bona o boreke ka tsohle tseo o nang le tsona o etse bohlale ntho e hlokolosi mme botla o phahamisa ha o bo kopa ka matsoho botla o phahamisa botla o khabisa hloho ka mokgabo o bohehang bo rwese moqhaka wa khanya mamela moraka o amohele dipuo tsa me dilemo tsa ho phela ha hao di le lefatswe hobane ke o ruta tsela ya bohlale ke o tsamaisa mmileng wa ho loka ha o tsamaya teng keke wa patiswa maoto mme ha o matha o keke wa kgutshwa tshwara tayo ka matla o seke wa elesa ya phonyoha o e boloke hobane ke bophelo ho wena.